Nyob zoo na, hnub no yog hnub vas thib 25, 25 lub 10 hli ntuj. Ntawm no yog xav thas nis los fais nyob rau Naj Khuj Looj Hab Npas na. Tab tom yuav tuaj yuav pib mus Vias no tab sis mas tuaj txog ces teem tas lawm. Teem tas lawm ces yuav tau tos hnub vas cas hnub no los teem, tag kis los teem na. Ces yuav tau tos hnub vas cas mas lawv mus no. Ces yuav tau coom pib thiab no, yog tsis coom ces tsam teem thiab no, coom pib ces tseem yog qab coom ntawd tseem yog 20 phav na. Ces tseem yuav tau coom pib ntshe vas cas thiaj li tau tawm. Nyuam qhuav pawj tsheb fais tshiab tshiab ces neeg tseem xav caij ces teem txhua txhua hnub li no na. Ces yuav tau coom pib ua ntej. No lawv kuj tab tom pib ua tej ces kuj tsis tau xam lej no, nyuam qhuav pawj thaum lub vas thib 2 lub 10 hli los ces neeg tej lawv kuj tseem tab tom tsim kho tej chaw no kom zoo nkauj. Cog cov ntoo no los tseem tsis tau ciaj zoo thiab, tsis tau zoo nkauj. Qhov no yog qhov chaw nce nrad tuaj na. Kev nce puag nram no tuaj, puag nram no tuaj. Nram no ces yog txoj thaj Vib Mws Luam Npas no. Yog leej twg yuav mus tsheb fais no los yuav tau coom pib los yog tau tuaj kom ntxov na. Hnub no kuv twb tuaj puag thaum 2 moos, 2 moos tuaj txog no tab sis tuaj txog lawv twb yuav pib tag, lawv twb teem tag ces lawv twb kaw lawm ces tsis tau yuav. Ces ntshe yuav tau tos hnub vas cas li hais ntawd. Lawv twb kaw tas li, thaj mab das mas lawv qhib nram no, thaj mab das mas lawv qhib nram no. Ces qhov chaw yuav pib mas yog nyob rau puag tom no na, nyob rau tom no tab sis mas yog teem lawm ces lawv muab kaw lawm. Ces zoo qhov tias kuj tau ib tug muam nplog nyob rau hauv no lawv hab xaib npaum li kas no coom pib yom. Ces kuv sau ntawv rau nws ces nws tias lawv ua luam qab rooj xwb thiab na, lawv tias tos tag kis los mam li xa pib kiag tuaj rau kuv ces kuv mam them 20 phav rau lawv tag haj thiab qhab pib ntawd thiab. Ces kuv nyob tim tsev xwb lawv mam nqa pib tuaj rau kuv no, hais li ntawd. Ces tej zaum kuv yuav tos li ntawd tag kis ntawd ib hnub, ces mam li vas cas ces mam tau tawm pais Vias na. Nyob rau thaj tsam no mas roob hav tej zoo nkauj kawg thiab. Yog leej twg ho muaj peev no los tuaj yuav av nyob rau thaj tsam no, tom ntej no yuav muaj lais daib na, tab sis mas av kim dhau lawm. Twb tuaj saib zog thaj tsam no tab sis mas av kim dhau yuav tsis taus li. Leej twg ho txawm peem no los kuj tuaj yuav tom ntej no yuav zoo yom, phwam rau ob peb yam. Koj ua tsev xauj rau Suav nyob xwb los yuav muaj neeg nyob, koj ua thub laj kij twg yam los muaj neeg siv na. Ces lawv kuj tab tom xuas tsheb noj tshuab tej nyuag pam av paug paug hauv lub no. Tej zaum kuv yuav nqis mus hauv na, rau qhov tias cov tsheb tuaj yuav pib ces npaum no xwb na. Neeg tseem tshiab tshiab tseem xav yuav pib ces lawv ces tuaj npaum no xwb, tuaj yuav pib npaum no xwb. Tej zaum tsis laib pib ces tej kuv yuav rov qab li ntawd ces tos pib tag kis ces kuv mam li pais lawm xwb. Ces kuv rov qab lawm, tshav kub heev thiab ces rov qab mus so tso. Lawv tseem tsis kho tej xwb tsis tau zoo nkauj na. Lub twg tim no mas kuv tsis tau paub tias yog tej zaum mas twg no mas yog cov hoob so rau cov neeg tuaj ua hauj lwm hauv no. Ces kuv yuav nqis mus tsev lawm xwb, qhov tias tos los tsis tau lawm. Tshuav ib thiauj 6 moos no tsis tau puv no tab sis mas ho tsis muaj neeg xa kuv tuaj, kuv tuaj ib leeg xwb no ces lawv ho tsis tau hav faj tsheb qhov no thiab no ces ntshe yuav tau rov qab tos rau vas cas tso mam laib mus. Ntshe tau ua siab tos vas cas lawm. Tej no mas yog lawv ua laib tag mas tej zaum zoo nkauj heev na. Lub khiv tsheb nyob rau Luam Npas no. Txug no kuv mam tso ib zaug rov qab los pub pem xav tham ni nej saib seb zoo li cas. Zoo nkauj kawg thiab os, tab sis mas tej no lawv tseem pib kho xwb ces cov no tsis tau zoo nkauj. Thaj tsam no hnub tab tom tawm puag tid ces tsis pom khav lawm, tsaus hnub lawm, tab sis mas nyob no thaj tsam no, puag tom nroog kiag los tej zaum yuav paj mas li ntawd 10 tawm las ntawd thiab os. Nyuag qhov deb tsawv thiab. Ces no sib ntsib dua na, hnub kuv sawv kev li cas no mam rov qab yees rau peb sawv daws tau saib ua ke yom. Ntawd sib ntsib dua.